Salut à toutes et à tous, bienvenue à une nouvelle émission. Elle, c'est toujours un plaisir ki mo la avek zot pou nou partaz enn moman ansam, kot nou pou dekouver lavi bann madam dan Moris, zot parkour, zot listwar. Azordi, il fait beau, il fait chaud. Nou a Sainte-Croix, pa tre lwin de legliz Père Laval. Nou à la rencontre de deux sœurs, parski zot ena enn pasion. Wi, nou dir li enn pasion, parski se zot travay, me se enn travay ki nou pa kapav fer si nou pena enn gran leker. Il s'agit de Lucinda Geneviève et de Amanda Adolphe. Alor, zot, entre autres, aide-soignante. Zot aport led ki bizin a bann dimoun malad. E kan nou dir led, se led dans tous les sens du terme. Alor, zot la pou zot rakont nou zot travay azordi. Bonjour, mesdames. Bonjour. Alors, Lucinda et Amanda, merci de nous accueillir. Alors, aide-soignante, kan nou dir aide-soignante, c'est un monde vaste, n'est-ce pas? Oui. Bien sûr. Wi. E kouma tou travay, bizin enn formasion. Donk, otan bann zafer ki nou pou partaze, ki nou pou diskite au cours de l'émission. Mais raconte-moi le début, avant. Parski nou pou rakont le parcours de l'aide-soignante, me avan nou vinn aide-soignante, donc peut-être Lucinda d'abord, raconte-moi au début. Donk, mwa, pou mwa, le debi, sete mo pa ti vreman interese pou fer aide-soignante, vi ki mo ti o biro. Me apre, enn zour, e... Kan ou dir mwa biro, konbien letan ou travay dan biro? Mo fer apepre 10 an, 15 an. E a se moman la, e enn zour, mo ti osi dan le sosial. Mo ti touzour kontan fer le sosial. Aport de led dimoun. Aport de led dimoun. Mo ti dan enn kouvan ki se trouv a Roche Bois. Mo finn donn mo led laba, bann dimoun malad. E sa tou finn tous mwa boukou de voir ces personnes malades qui ont besoin de l'aide. À ce moment-là, et je me suis dit, pourquoi ne pas entrer dans ce domaine-là. Alor, ou'nn aret travay dan biro? Wi, mo'nn arete. Ou'nn arete? Mo'nn arete. San reflesir oubien ou reflesir avan kanmem? Non, pa vreman reflesir, parski mo ti ena enn kamarad ki dir mwa, ena enn kouvan ki pe rod bann dimoun pou fer le sosial. Ok, donk la, petet la parti kouvan, nou pou koze taler. Alor, Amanda, ou, les débuts? Alors, un peu comme Lucinda, moi aussi, mo'nn fer beaucoup du social. Donc, avant, mo ti abit à Rose-Hill et mo'nn œuvrer beaucoup pour bann personnes démunies dans la région et bien port nou ed. Et puis, bann fam osi, vi ki koumsi dan bann sant de fam, e nou ti fer boukou bann reynion, e mo ti sekreter, vinn prezidant, vis-prezidant, me mo'nn œuvre boukou, nou fer boukou bann ev pou bann madam osi, pou zot avanse. E koumsa, nou res touzour a kote sosial la, li ladan, nou bizin res koumsa e nou kre koumsa. Dakor. Voilà. E la, sa se la parti sosial, me parey kouma Lucinda, oui, ou ti travay osi avan. Oui, mais rien à voir avec ce travail ki mo fer aujourd'hui. Et donc, alors moi, au départ, après l'école, ki mo ti fer bann kour design, alors mo ti dan la mode depuis très longtemps. E mo'nn fer boukou bann rob de marie e tou sa, pa ti enn sekre pou mwa. E sa kote la, me koumsi mo'nn sanze du jour au lendemain, ki sa kote sosial la ki'nn plis atir mwa. E azordi, se sa ki mo trouve ki demin, se mo travay, mo lavenir sa. Ok. Oui, voilà. Donc ça, c'était le départ. Et alors, le déclic, c'était, c'est vrai, le social. Oui. Mais il y a un déclic quand même, quelque part. Oui, c'est un déclic, vi ki ler ou trouv personn ki, kouma pe soufer, sa li tous ou. Li tous ou, e ena personn, pena personn pou get zot. Sa osi inn arive ki inn al ede, inn al ede ki sa kote imin la ki vinn avan tou. E sa, li... Dakor. Alor, Lucinda, enn zafer, kan nou ti pe prepar lemision, enn zafer tre inportan, ou dir mwa, se enn travay ki nou pa kapav fer si nou pena leker. Se vre. E la, nou koz sosial an zeneral, hein? Wi. Pou nou fer le sosial, mem nou fer enn aide-soignante, nou bizin ena boukou damour. Ça doit venir tout d'abord du cœur. Si on fait ce travail comme ça, pour venir que comme ça, ki a fer, kouma nou dir, ki a fer, comme on dit, ça vaut pas la peine. Moi, j'ai commencé ce travail avec beaucoup d'amour, il faut donner de l'affection, il faut que la personne se sente vraiment en sécurité et qu'on donne cette affection-là. Parce que vous savez, et des fois, quand quelqu'un qui est malade, qui est resté à la maison, et les enfants sont partis, elle ne se sent pas en sécurité. Donc, elle a besoin d'une personne pour se sentir. Donc, moi, j'ai dit, il faut que la personne se sente vraiment affectionnée, d'amour, il faut donner cet amour-là. Ça doit venir du cœur. E sa ki li, se tipti, mwayin, gran, donk, oui, il faut donner de l'amour. Il faut donner de l'amour. Aux gens qui nous entourent. Il faut donner de la, parce que ces gens-là, ils ont bien besoin de ça. Oui. Parce que quand une personne qui est malade, qui est au lit, une personne, par exemple, qui a l'Alzheimer ou le dementia et whatever, donc ces personnes-là, vraiment, ils ont besoin de cette sécurité, cet amour, de se sentir. Certainement. Donk, sa osi, nou pou koz, voilà, ki bann tip dimoun, ki zot soufer de kwa, sa nou pou diskite, me la, Amanda, puisque l'émission, c'est essentiellement consacré à la femme. Oui. Ou'nn koz mwa o depar, ou fer boukou de sosial avek les femmes. Bann fam, ena bann bezwin partikilie. Oui. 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 Alor, rakont nou sa, set parti, donk, kot ou ed lafam. Oui, voilà. Vi ki defwa, madam, nou panse ke nou madam, nou bizin res a la mezon. E ofet, se pa sa, se pa sa le bi, parski la mezon res touzour fam o fwaye, se pa, ou pa konn andeor ki ena. Andeor, nou ena bann sant e tou. Koumsa, ou a dekouver boukou de soz, hein, e osi tou seki tous osi lafam, e nou kone osi ki nou drwa osi, kelkepar, drwa pou lafam osi. Parski nou travay boukou a se size osi, parski koumsa, tou dimoun kone, be, mo, enn madam, mo pa zis, kouma dir, enn mer o fwaye, mo kapav amenn mo pie al edifie dan mo lakaz, ki mo kapav fer avek mo de lame. Be koumsa, nou montre boukou zafer, mo mem, mo montre boukou, boukou, boukou bann brodri, boukou ki tous lakoutir mem, pou fer bann dimoun avanse e osi ed zot psikolozikman si ena, zot ena bann problem osi familial. Parski tousala, li inportan. Parski tou sa, ou bizin koz avek zot pou gagn enn soutien. E mo kontan kelkepar parski nou arive gagn boukou dimoun e nou ed pa mal de personn. Dakor. E sa, li vreman interesan kan tou dimoun inn sorti. E Lucinda, e ou, ou dir ou fer sosial depi boukou letan. Oui. Donk, pandan konbien de tan, depi ou tipti, depi... Non. Ki pous ou kanmem? Se vre, nou bizin ne avek enn bon ker. Sa, y a pas a sortir de la. Me kan, kouma dir, inn arive, ou dir, voilà, mo desid pou ed dimoun. Sa pa inn koumans par azar? Non, se enn zour kan mo trouv enn ti garson finn vinn lakaz avek so paran, e li ti enn tipe dan problem. A se moman la, li ti malad, e li vinn se mwa, mo ed li. E a se moman la, mo dir, ena boukou dimoun ki kouma li koumsa. E a se moman la, kouma mo dir ou, o tou debi, mo zwenn enn kamarad, li dir mwa koumsa, li pe rod, dan kouvan, pe rod bann dimoun ki volonter. A se moman, kan nou al laba, ki nou trouve vremem ki ena boukou dimoun dan le bezwin. Ena bann zenn fam ki vreman, ki ena, zot anpite, lot ki finn gagn bann stroke, ki vreman, ki dan le bezwin. Donk, nou bizin pa pans noumem toudabor, nou bizin pans lezot ki ont besoin de nous. C'est ça ma devise à moi. Et telle est également votre devise, Amanda, certainement. Voilà, oui. Oui. Pareil. Donc, deux sœurs qui se complètent. Donc, le parcours d'une vie, une belle histoire de cœur, ki nou pou kontign rakont zot juste après ceci. Se enn omaz pou tou mama, berso de limanite, ki pe soufer, zot zanfan prizonie. Mo mama, mo dimann twa pardonn mwa, si mo ti ekout twa, kitfwa zordi mo pa ti pou la. Tou konsey to'nn donn mwa, toultan mo ti anfou malpa. To ti dir mwa, ti ena mo bann kamarad ar ki mo pe tyeka. Kan mo pou dan lapenn, zame ki mo pou trouv zot la. Zis kan mo ena ki zot pou prezan dan lasep la. Fode mo'nn finn al dan lazol pou ki mo al realiz sa. Ki fer kamarad pe viv kouma enn bann lous ver lor so bwa. Si mo ti ekout mo ma, fode pa ti pou lou koumsa. Mo'nn kondann pou nanye, mo finn pran sans mo bon mwa ka. 40 mwa mo'nn laba, mem pa enn kamarad pa vinn chek mwa, mem pa enn let, enn kout kont, zame personn pa vinn pran mwa, mo pa'nn ekout mo mama. Mama, you are the love, my only love. You are the one I'm dreaming of. All that I have is you in my life. And I dedicate this song to you. Mo pa onte pou dir ki souvan mo larm ti koule. Li pa ti pe koule akoz ki mo ti anprizone. Non, li ti koule parski mo ti santi mwa elwagne. Mama, mo kone ki dan lepase ena boukou problem ki'nn traverse. Me bliye tousala, lepase sa res lepase. Enn zafer ki mo'nn garde, se to lamour ki to'nn done, to lamour maternel ki'nn donn mwa enn gid spiritiel. Fode mo'nn elwagne pou ki mo'nn gagn devlop so potansiel. To tousel fam ki'nn res fidel depi ki mo'nn ne. Ziska to ferm to lizie, mo promet ki mo pou asim mo rol antan ki paternel. Sa sante la li dedikase pou twa mama, pou mwa mama, to mo mervey, si to larm la pa plore. You are the love, my only love. You are the one I'm dreaming of. All that I have is you in my life. And I dedicate this song to you. Mama, sa zour mo tann dir to malad, mo ti pe trakase, mo ti santi mwa mari lad. Chek mo vab ti'nn kase, mo ti santi mwa mari koupab. Mo leker ti'nn desire, ti'nn blese kouma dir enn kout sab. Stres ti'nn poz lor mwa, mo lazol ti'nn vinn mari lour. Mo ti pe bizin ed, ti pe bizin satisfy mo soul. Aswar pa'nn gagn somey, pa'nn dormi pandan plizier zour. Fode mo trouv mo mama pou ki mo al gagn enn lizour. Sa samdi to'nn vinn chek mwa lama, mo ti mari zwaye. Mo finn remersie le Bondie, mo ti mari soulaze. Etan to pe koz ar mwa, to pe dir mo garson napa trakase. Mama, mo pi anvi may twa, se twa fo zame mo large, mo kontan twa mo mama. You are the love, my only love. You are the one I'm dreaming of. All that I have is you in my life. And I dedicate this song to you. De retour ici pour l'émission Elle avec Lucinda Geneviève et Amanda Adolphe ki aide-soignante la. Zot finn rakont nou zot debi, me pou tou travay, bizin gagn formasion, n'est-ce pas, mesdames ? Oui, bien sûr. Alor, avan, hein, zot ser, wi, zot zwenn souvan, me sakenn ti ena enn lavi kanmem diferan, mem ki, malgre ki zot ti partaz mem pasion. Me la, ki moman zot finn konsilte zot pou al fer sa formasion la, hein ? Au tout début, c'était, mwa, mo ti'nn gagn kou pou mo ale an Ostrali, e dan le elderly care. E mo'nn fini konsilte liniversite, me malerezman, mo pa'nn fini parti akoz bann sousi. A se moman la, dan zournal, nou'nn gagn enn kour ki ti dispanse par enn institision de nursing. E a se moman la, nou'nn koumans swiv sa kour la pandan 2 an. Alor, se pa par azar ki ou trouv sa dan zournal, parski ou ti pe rode kanmem. Wi, mo ti pe rode, me tourn ou ver sa milie la. Nou'nn tourn nou ver sa milie la. A se moman la, se vre, lerla, mo'nn resi gagn sa, mo'nn trouv sa lanons la, e mo'nn postile, e erezman, mo finn, j'ai été choisie, et j'ai suivi le cours. E kan trouv enn anons koumsa, ki zot dimande, hein, dan enn anons koumsa ? Aide-soignante, Non, ils demandent comme si les personnes qui sont intéressées pour, comme, Pour apporter de l'aide. Pour apporter de l'aide. Oui. Voilà. Et vous en avez parlé à Amanda, c'est ou ki chef d'orchestre, Lucinda ? Peut-être c'est un petit peu, oui, un petit peu le chef d'orchestre. Et j'ai parlé ça avec Amanda, tout de suite, elle est intéressée. Et à ce moment-là aussi, li osi, li La ki travay dan biro la, hein ? Wi, la, nou ki travay dan biro la. Ok, alors, direction, c'était quel endroit la formation ? C'est à Quatre Bornes. Alors, direction Quatre Bornes. Alors, raconte-moi sa formation là. Et aussi, pour vous, mesdames, ki pe get nou la, zordi, petet ki zot osi, zot ena anvi partaz mem pasion, fer mem metie ki Amanda e Lucinda. Donc, autant savoir comment se passe une formation. Pas de tout repos, n'est-ce pas ? Non, pas du tout. Parce que dans sa classe là, ou gagn que des mamans qui font à l'école. Alors, entre 9 heures, ou fini à 3h30. D'accord. Alors, l'école. Donc, retour sur les bancs de l'école, vraiment, là. Retour, il y a des mamans, il y a des papas, il y a que des adultes, alors. Ok. Et autour de soi, il y a que des adolescents, hein, qui vont à l'école avec une classe de personnes qui ont une certaine âge. Oui. Donc, alors, c'était vraiment intéressant à savoir et à commencer. Challenging aussi, et challenging, et challenging, vu qu'on commence au bas pour apprendre comment s'occuper d'une personne âgée, d'une personne malade, hein, pas juste âgée, mais malade, peu importe sa maladie. E sete enn challenge pou nou. Dakor. Alor, mo interonp enn ti kou. Lucinda, donk, premie zour kour. Wi. Donk, se enn formasion ki dir konbien letan? Ofet, ti dir nou, e pandan enn zourne, enn zourne, enn zourne, e nou ti fer sa, setadir de fwa par semenn. Dakor. De fwa par semenn, e kom Amanda inn dir, koumsi nou retourn lekol. Vwala. E ki bann premie zafer ki profeser demann zot? Nou prezant nou e profeser osi met nou alez, parski bann personn ki bien lontan kit lekol, li met nou alez pou nou santi nou bien. E apre, nou koumans. C'était un monsieur ou une dame ? C'était monsieur. On a eu que des messieurs. Ok. C'est très gentil d'ailleurs. E zot telman caring. Caring, e zot kontan zot travay, ki zot fer nou gagn lamour pou res dan lekol ziska lafin de nou kour. E nou koumanse koumsa, montre nou bann ti detay, bann ti maladi, e apre, kouma li kapav... Alor, fer nou viv sa formasion la nou osi, hein? Parski, kouma mo dir, se bann madam, bann dimoun ki pe get nou, wi, ki anvi swiv enn formasion, donk rakont nou ki fer laba. Alor, laba, e nou koz boukou kote medikal, hein, bann maladi ki ena, e bann problem ki bann personn gagn stroke, e ke nou osi bann problem dementia, e osi tou seki konsern bann maladi bann viey personn, hein. E osi. Me eski, alor, Lucinda, bizin ena enn formasion d'infirmier, de soignante ou d'aide-soignante avan sa? Non. Non, pa vreman. Li ti pou enn plis, bien sir. Wi, li ti pou enn plis. Me n'empêche, mem si zot pena, zot pa fer okenn letid de medsinn, zot pena okenn formasion dan lamedsinn, n'empêche, zot touzour kapav swiv sa kour la. Kapav, wi, vwala. Se pou sa ki ena bann formasion. Le kour, li an angle, me li MQA approve. Wi. E osi, donk, tout est officiel. Tout est officiel. Savedir nou gagn sertifika, nou enn sertifika pou remet à la fin du cours. À la fin du cours. E osi, je dois dire aussi, e nou aprann pran tansion, latansion. Vwala, zisteman, se pou sa ki mo rakonte ki fer laba. Vwala, nou aprann, nou montre kouma pran latansion, le diabet, parski enn carer, li bizin konn bann kiksoz de baz. De baz, wi. Kouma dir, e li pa bizin enn nurse, li pa bizin enn dokter. Dizon, si enn dimoun li malad, dizon, enn dimoun pa pe santi li bien, alor, nou ena sa formasion, nou kone kouma pran tansion, kouma nou pran ladiabet, e le glukoz, latanperatir, se sa bann zafer de baz ki montre nou. Wi. E sa, se pa inikman pou les vieilles personnes, pou tou dimoun. Pou tou dimoun. E osi, li enn ed pou nou osi. Wi, wi. Si zame nou ena nou zanfan ou enn manm de lafami ki pa santi li bien, nou kone kouma nou pran latansion, le diabet ou mem latanperatir si kelkenn malad. Donk, se enn kour, vreman, se enn plis ki nou gagne. Enn ti pe sa. Donk, sa, sete labaz. Labaz. Alor, kontigne mintnan, Amanda. Wi, alor, pou nou, se enn tipe difisil pou konpran se kwa latansion, kouma pou pran li osi, vi ki nou pa konn nanye ladan. Me nou ti ena enn profeser treman pasian, li montre sakenn bien kouma nou fer li, kouma nou kone enn personn aze so tansion, ki kantite li vini, ki enn personn, enn bebe, sak dimoun so trans daz, ki latansion li pa parey. Li pa parey. Li pa parey, e sa, tousala, li ed nou boukou, ki nou kone. Sakenn a tour de rol pe pran tansion so kamarad pou nou kone. Bien sûr. E nou kone ki osi ena... Le meilleur cobaye sont nos voisins les plus proches. Vwala. E ena dimoun fer tansion tre bas, ena dimoun fer tansion tre for osi. Me la, zisteman, nou koz tansion, hein, souvan. Ena bann dimoun ki gagn bann sintom, sa osi, fode pa fer apepre laformasion, lakonesans, se inportan. Ena bann dimoun ki gagn, par exanp, enn febles, ah, to tansion inn monte, sa, to tansion inn bese, les symptômes sont pareils. Non. Donk, pa vreman. Pa vreman, pa vreman. Donk, il faut pas, voilà, baz nou lor seki dimoun dir. Dir. Me teste. Teste, voilà, teste, se inportan. E osi, seki nou aprann dan le kour, nou pa ti kone enn dimoun ki gagn Alzheimer. Wi. Nou pa ti kone, nou kapav dir dimoun la, li amerdan, li soz, me kan nou al laba, sa, imennman, se nou reaksion. Nou reaksion. Me kom nou al laba, nou kone vreman ki bizin fer kan dimoun gagn Alzheimer, ki enn dimoun ki bizin fer kan li gagn Parkinson, ki li bizin fer kan li gagn dementia. Sa nou pa bizin abriti li. Alor nou kone se kan dimoun ki malad, kan li gagn sa malad la, ki, donk, kouma nou bizin fer. Taler, petet la, kan nou pou abord les différentes maladies, bann diferan dimoun ki ou trete, nou pou kapav donn plis an detay ki nou bizin fer. Parski se sirtou les personnes âgées, ce sont ces maladies-là qui sont très communes. Wi. Wi. La, il faut connaître les symptômes. Et de plus en plus commun, malheureusement. Wi. Voilà. Donk, nou koz labaz, nou koz enn tipe pli avanse, me ankor. Alor, dan le kour, li montre nou koumsi tou seki konsern bann personn, e mem get kouma la, an novam, nou fer so. Nou fer so, e bann personn aze, zot tre touse par sa. par sa lasaler, zot kapav gagn bann febles, e tou kouma nou kapav reazir par rapor a bann viey personn. Alors, un petit bruit dehors, ce sont les enfants, hein, c'est les vacances, ils s'amusent, hein, nou pa kapav anpes zot, wi. Wi, alor, sa osi, nou bizin pran kont kouma nou kapav, kouma nou pou rafresir lapersonn osi, hein, parski kan enn personn gagn tro so, li kapav res dormi, li fatige, li santi fatige. Un état de faiblesse, de faiblesse. E tousala, e li montre nou sa, kouma de A à Z, kouma nou pou take care avek sa bann dimoun la. Alor, kouma nou take care sa bann dimoun la? Alor, parski ena boukou bann personn aze ki pe get nou osi la. Wi. Alor, nou pa sorti o soley. Nou pa sorti o soley. Swa pran parasol. Swa nou pran parasol, nou res a lonb, nou pran enn tipe ver dlo, nou idrat nou, e osi nou kapav pran enn bin e nou rafresir nou, koumsa nou pou santi nou bien. Hein? E se sa, me lidratasion, nou bwar boukou delo. Granmer e granper, boukou delo, hein? Boukou delo. Wi, sa li tre, tre inportan, san lidratasion, lerla nou pou tom dan febles. E sa ki nou bien veye a se ki enn dimoun bien idrate. Enn lot zafer osi ki nou aprann laba ki bien inportan, kouma la nutrition des vieilles personnes. C'est très important, kouma manze. Alor nou, nou vini kom carer, kom aide-soignante, nou explike kouma bizin manze, nou mem vini, nou prepar zot manze, nou ed zot, si bizin, e fer zot manze mem, nou fer zot manze. Se sa, se bann baz ki nou fer. Et aussi le médicament, parce qu'il y a des vieux, quand ils sont dans l'âge, zot gagn boukou medikaman a pran, alor, mem zot pa kone ki medikaman. Alor, nou, kom aide-soignant, ki nou fer, nou vini monitor zot medikaman. Savedir, sa se pou le matin, sa se pou lapremidi. Toujours, on est là comme si pour aider ces personnes à prendre leurs médicaments. D'accord. Et une formation, et à la fin de la formation, certificat en main, les choses sérieuses vont commencer bientôt, grâce à un bon samaritain ki zot finn rankontre en cours de route. Et là, je vous retrouve juste après une petite recette, puisqu'il est une cause nutrition. Mwa, Chef Zulfikar Ali, zordi pou prezant zot enn reset bien fasil, se rose koko o sokola. Rose koko o sokola, se samem nou dir Bounty koko. Me Bounty li rektang, mwa mo fer li kouma enn ti dom, enn ti demi-ron. Pou koumanse, nou ena koko, nou ena blan def, nou ena disik, nou ena esans vani, e sokola zot trouve mo'nn fondi sa an dernie ler pou servi kan li fini fer kwison. Ok? Pou koumanse, nou met nou koko an poud dan enn bol. Disik. Nou melanz li bien avek nou lame. Nou met enn legan. Nou met esans vani. Sa bann ti astis ki nou met, kifer nou met esans vani, se zis pou li donn li enn ti parfin. Donn li gou, kan nou manze, nou gagn sa vani avek koko la ansam. Vwala. Nou melanz li bien. Get sa ti astis kouma melanze la, la. Sa bann esans vani la bizin gagn partou dan sa koko la. Li bizin melanz partou dan sa koko la. Vwala. La. Aster, enn lot ti astis ankor, seki pena esans vani, zot anvi met elaiti, zot anvi met esans amann, zot anvi ninport ki parfin zot le, zot kapav mete. Mwa, mo servi vani parski mo melanz avek sokola. Vwala, nou melanz li bien. E vwala. Letan nou fini bien melanze sa esans vani la, li bien gagn dan bann koko la, zot trouve, kouma zot trouve, vwala. Li gagn tou. La, nou pou azout nou blan def peti a peti. Mo met enn reset a 100 a 190 gram blan def. Me depan blan def ki zot pe servi. Parfwa ena blan def, la mo servi sipa konbien, kat, sink dizef. Ou kapav servi wit dizef isi. Kifer? Parski blan def la, li tipti, parfwa blan def la, li gro. Li depan. Zot bizin pez zot blan def avan zot servi. Ok, la mo met li tigit tigit. Mo melanz li. Mo gard enn tigit, si li dimande, mo donn li, si li pa dimande, mo pa donn li. Vwala. Mo melanz li an lame. Mo laparey rose koko inn pare. La, mo met li dan enn flexipan. Mo met li o four, so kwison a 150 degre pandan 15 a 20 minit. E vwala, Nou laparey rosio koko inn pare. La, mo va met li dan enn flexipan. Enn flexipan, se kwa? Se enn moul ki li pas o four. Nou kapav kwi, ena tou kalite form, sa, form zetwal, form ron, form bounty, form rektang, form rektang. Mwa, mo swazir li, se peti dom. Se enn dom. Enn dom, se kwa? Se lamwatie ron. La, mo pou met li dan mo flexipan. La, si mo ena enn lot ti astis, mo fer enn ti boul. Vwala. Mo pran apepre enn 20 a 25 gram, mo fer li enn ti boul la. Mo met li la. E sa ti astis la, mo pran mo lame, mo pez li. Vwala. Ladan la. Mo refer enn ti boul. Nou fini ranpli preske nou flexipan. E vwala enn lot ti astis ankor ki mo montre zot, mo pran enn tigit delo, mo mouy mo ledwa, zis pou fer li poli lao. La. E kan mo fini met mo koko dan flexipan la, laparey rosio koko la, la mo pou al pas li o four pandan 15 a 20 minit kwison a 150 degre. Avan nou met dan four, nou deza pe presof nou four a 150 degre pandan 15 minit avan. La, ler nou pas li, se kwison 15 a 20 minit ankor. Apre 15 a 20 minit kwison, mo les li refrwadir dan moul la mem. E la, letan li fini refrwadir, mo pou al pas li dan enn sokola, apre mo pou dekor li. Ok? Sa mem bounty ki zot manze an rektang la, mwa mo fer li dan ma fason. Ok? Nou demoul li. Vwala. E la, nou pou al pas li dan sokola fondi. La, si ena bann ti astis ankor, kouma pou pase, se nou servi enn fourset o sokola. Seki pena fourset, enn fourset lakaz, seki zot manze la. Me nou, enpe profesionel, nou servi enn fourset o sokola. E sa, zot kapav servi seki ena lakaz. Pa neseser ou ena sa, ou ena sa ase. E nou bizin de fourset, mo pran li. Mo tranp li dan mo sokola, vwala. Donk, mo sokola fondi. Mo fonn li, mo les li, mo tranp li la. Vwala. Vwala, mo tak li la. La. Mo met li la. Mo refer li la. Koute sa stil la, sa bann ti astis la. Mo repran li la. Mo pran sa fourset la. Kan mo fini pas li dan sokola nwar, la mo pran enn ti sokola blan, mo fonn li, mo met dan enn pos. La, e mo koup li. Vwala. Mo les li koule la. Enn lot ti astis ankor, get kouma mo fer sa vit vit. Vwala. La, mo fer li koumsa la. Vwala. Zot trouve ki sa lefe fer la? Kan mo fini met mo sokola nwar, mo dekor li avek sokola blan. La, mo pas li o frigo pandan 10 minit. Apre 15 minit dan frigo, mo sokola inn bien pran, zot pou trouve. La, mo instal li dan mo lasiet. E vwala, mo rosio koko o sokola inn pare. E zot pou trouve ki bann ingredian ki mo'nn servi, bien bon marse, bien fasil gagne dan marse. Mo espere ki zot pou sey sa lakaz. Mersi e a la prosenn fwa. Alor, medam, formasion bien pase, sertifika an me, me avan sa, ti enn gro lexame. Ah wi, se enn gro lexame. E kouma pas sa lexame la? Alor, lexame sou sirveyans profeser, so nivo ti ase o, level 4. non? Level 4. E nou ti bizin vreman, nou bien revize. C'est de la théorie uniquement ou de la pratique aussi? Tou, teori, pratik, nou ti fer tou. E parski nou bizin osi pratik, nou bizin kone kouma nou tir enn pasian sur le lit pou nou met li lor so wheelchair, kouma nou deplas li, si arive li an eta de sok, kouma nou fer li fer enn recovering position, tousala nou bizin kone. E tou nou bizin fer pratik e osi nou fer nou lexame osi. E li, se an plizier etap. E nou kontan, parski nou, dan nou klas, dan nou ti panse, nou bann mama, nou bann adilt, me ti a 100 % pase. Ah, super. Wi, nou ti a 100 %. Et pareil pour vous? Wi, se parey. Seki mo'nn apresie osi dan nou kour teori, kot ti montre nou kouma nou fer enn masaz kardiak. E si zame enn personn finn feel unconscious, defwa, e nou pa kone dan ki pozision pou met enn dimoun, laba sa inn ed nou pou montre nou dan ki pozision ziska ke le first aid, ki lanbilans arive. Se koumsi bann lexperyans ki vreman tre anrisisant e ki koumsi ki nou bizin garde touletan. Alor, ki pozision nou bizin met enn dimoun? Anfet, nou ena plizier pozision. E se vre. E nou ena pozision nou met li sur le kote e nou lev so lame anler. Anfin, se bann pozision first aid. E ziska ke lanbilans vini, lanbilans vini, wi. Donc, pouvoir sauver une vie sont les choses. Wi, voilà. Wi. Alors maintenant, certificat en main, kouma mo'nn dir li enn tipe pli to, donk, ena bann bonn personn ki lor zot larout. Donc, un monsieur qui s'est approché de vous. Oui, et c'est-à-dire pendant le cours, qu'est-ce qui s'est passé ? Il y avait un monsieur qui était venu dans le cours, il cherchait une personne pour voir sa mère, pour soigner sa mère. Ok. E li ti kone pe donn sa kour la par isi? Wi, li kone, parski lekol deza laba, a Quatre Bornes. À ce moment-là, li apros, li demande kisannla interese. Alor, ti ena mwa, ti ena Amanda, ti ena une dame qui s'appelle Nalini, une autre dame qui s'appelle Reshma. E toutswit, nou interese pou ale, nou al voir la personne. La personne était une personne âgée, hein? Une personne âgée qui était alitée. E sa finn vreman tous nou. Nou les quatre la, quatre madam la, on était partis là-bas, nou al laba. E sa finn vreman tous nou, la dam ti o li. E toutswit, kouma li tourn nou, koumsi, li santi li koumsi rasire. A se moman, nou ale e nou donn li enn nom, nou ti apel li afektiezman Nani. E nou bien okip li. Et les quatre, comment ça s'est passé alors? Nou ti fer sa a tour de rôle. Wi. Dizon, azordi, mwa, mo'nn ale, landime, Amanda finn ale. Sakenn son tour. Sakenn son tour, nou ale, nou aport li so led. E lafami osi, inn bien kontan. Donk, de kel fason ou ti ed Nani? Seki nou fer avek Nani, se ke kouma nou rantre, e nou ti donn li so bin. O tou debi, Nani ti pran so bin, nou ti bizin tir li sur le lit pou al met li dan wheelchair, pou amenn dan sal de bin. E a se moman la, e apre kelke tan, e avek lamaladi, Nani pa'nn kapav sorti lor lili pou al dan wheelchair. Alor nou donn li so swin sur plas mem. Wi. Me sa ti'nn bien pase. E ou, Amanda, donk sakenn son tour, me zot ti a kat pou okip la personn. Wi. Wi. Donk, zot kat, zot ti viv bann lexperyans diferan avek la personn toulezour. Me eski zot ti konsilte zot ant zot, par exanp, seki la gramatin, li dir seki pou vini apre ki'nn pase, kouma sa ti, wi, hein? Wi, nou ti kontan, nou ti gard sa kote la, nou brief ki Nani so, enn briefing, wi. Enn briefing. Kouma pase yer, sa bien dormi, bien manze. So lanwit inn mal pase. E osi, si li pe tro pe dormi, dormi, dormi osi. E tousala, nou konserne ant nou, ki nou kone osi kot Nani so etap pe ale osi. E par rapor, nou pe aprann touzour e nou pe met li an pratik. Voilà, sa sete la première expérience, seki tous zot plis, sa nou kone. Me ki zot, wi, seki nou fer dan kour, se bien, se tre inportan, me la pratik vreman sur le terrain, kan sa ariv vreman, se diferan. Wi. Me ki zot finn aprann an plis, ki zot pa finn aprann dan kour, sa lexperyans de vi. Wi, e kote imin, wi, kote imin, kouma vini, nou pa zis, kouma dir, nek vini, alor lekol, nou vinn la, nou fer, nou bizin vinn okip Nani, form parti dan nou formasion. Non, li vinn, kouma dir, li vinn de ker. Kouma limem, kouma nou arive, so sourir ki li fer enn gran sourir ki mem nou santi nou kontan nou la, kontan nou vinn get Nani. Kouma nou vini, li pou dir nou koumsa, donn chuma. Kouma nou vini, donn chuma. Un bisou. Un bisou, se un bisou. Lerla, fer li so bizou. Li kontan, lerla, li fer nou enn gran sourir, e lerla, nou koz koz ar li anmemtan. Nani inn bien pas lanwit, Nani, se li kontan. Li kontan kan nou la, li kontan sa prezans la, ofet. E sa, dan kour pa montre. Wi. E dan kour pa montre, sa li vinn dan ou kote. Hein? La ou vini, ou pou koz avek li, li santi li bien, li santi li eme, e li pou les ou. vini pou okip li, li pou les ou netway li e feed li osi. E li santi li bien, li apresie. E se sa. E nou bien kontan kan nou fini avek Nani. Nou ena enn ti tristes kan nou pe ale. Ben wi. Wi, parski nou pas enn bon moman avek Nani, nou koze, e li kontan kan li sant, sant touzour. Defwa, li fredonn enn bann ti sante ki nou mem pa res an tet. E li, vreman, sa fer plezir, sa fer plezir. Dakor. E pou vou, Lucinda? Sete parey, se kan nou ariv laba, se vreman lafami osi, wi, bien kontan. E toultan nou ti bien akeyir avek lafami, parski lafami kone nou pe donn enn bon servis. E osi, enn lot lexperyans ki mo'nn gagne osi ankor, mo ti ena enn lot pasian ki li, li'nn alite, li'nn gagn stroke. Sa se enn misie, e li abit a Triolet. E la osi, paran finn apros nou, nou'nn ale, nou'nn donn li leswin. E sa osi, li ti santi sa, li'nn gagn sa feeling la, li'nn santi li vreman et, li'nn gagn sa lafeksion, eme. Wi. Voilà, c'est ça. C'est ça que je dis à chaque fois. Il faut donner cet amour, il faut donner cette affection. Il faut que la personne se sente vraiment en sécurité et ils sont vraiment, et vu que les parents ne sont pas là, li santi li vreman ki li an sekirite. E sa, se tre inportan osi, hein, se parski si lapersonn ranferm li, be la, ou pa pou kapav fer seki fo. Pa pou kapav. E la, voilà, e la, mo revinn lor enn zafer, je vais me répéter plusieurs fois, lor enn pwin, bizin leker pou fer seki zot fer. E la, dan laformasion, eski arive ki ena bann dimoun ki'nn abandone an kour de rout dan laformasion, ki'nn trouve sa pa'nn fer pou zot? Wi, wi, ena. Dan lekour mem, ena ki zot inn vini par kiriozite, mo kapav dir, me an kour de rout, zot inn trouve sa pa'nn fer pou zot. La, zot inn lase kareman, zot inn arete. Voilà, c'est un petit peu comme ça. Mais en général, quand les gens sont là, c'est parce qu'ils ont vraiment... Me li bien mwin, li pa boukou. Wi. Me ena kelkezin ki zot vini par kiriozite, zot vini, mo anvi fer sa. Kan zot vini, zot trouve sa travay pa pou zot. La volonté est là. La volonté. Mais malheureusement, Majoritairement dans ce cours, tou seki vinn swiv sa kour la, zot ti deza ena enn background, ki zot ti pe travay deza dan sa milie la. Wi. Alor, pou zot, sete enn plis ankor. E zot inn res ziska lafin. Tou seki inn kontan inn res ziska lafin. E mem nou, sagrin osi ki fer kour inn fini. Si nou ti kapav fer li ankor 6 mwa, Lucinda, nou ti pou fer li ankor. Sa dire kan mem 6 mwa. Non, plis. Sa fer plis de tan, 2 an. 2 an. Si ti donn ankor 6 mwa de plis, nou ti pou pli kontan ankor. Dakor. Parski ou pa lase kan ou laba. Parski telman ou aprann ki li vinn telman, ou pli anvi kone ki pou arive, ki nou kapav fer, ki isi. Li koumsa, li atir ou kiriozite e li fer ou anvi al fer li. Anvi konn plis, voilà. Voilà. E li vreman, li interesan pou tou bann madam ki zot gagn bann fasilite, ki zot gagn bann sans koumsa, profite, profite. Li pa pou servi zis pou lemetie, me osi pou lafami, kwa. Pou lafami. Hein, parski kouma mo'nn dir o tou debi, e li bon nou konn tansion, li bon nou konn nou glikoz, li bon nou konn latanperatir, se pou lafami. Me par exanp, enn kikenn finn gagn malez, li bon nou konn sa, enn manm de lafami, li bon nou kone ki nou bizin fer. Biensir. Pa nek galoupe, nou, soz, me enn Panadol, enn Panadol, non, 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 se pa sa. San kone, vreman ale dans le fond des choses, en tout cas, on sent que ces deux femmes qui sont là aujourd'hui, zot ena boukou leker pou fer seki zot fer. Alors, la première expérience avec Nani et une première expérience avec un autre monsieur qui habite le nord de l'île et zot ena anvi kan mem, par fer sa lexperyans la, grandi ankor plis ladan, d'où seki zot fer aster la. Wi. Dakor. E mo les zot prezante, kouma se sa? Carer Next Door. On a créé, enfin, Carer Next Door, c'est notre bébé. Alors, nou kree Carer Next Door. Alors, ki ete Carer Next Door? Ben, nou pou konn li zis apre sesi. Alor, Carer Next Door, medam, se vreman enn, nou pa pou dir enn lantrepriz, me se vreman votre bébé, kouma zot inn dir. E la, vreman ale dan le fon de soz. Petet Amanda, nou koumans avek ou dabor. Wi. Alor, par rapor kan nou ti pe okip Nani, e kan Nani inn desede, epi nou koumans, nou al bann lapriyer, so fineray, so bann zafer. E kouma lafami inn akeyir nou, nou ti koumans dir, nou osi, nou ti enn manm de lafami. Lafami mem, zot osi enn manm de lafami, vi ki zot ti la toultan. E sa, nou dir, be, poukwa pa nou fer enn zafer ki nou kapav ed lezot ankor? Ena boukou de fami ki pe rod dimoun pou kapav get zot paran dan lameyer fason ki ena. Pa zis nou get li koumsa e okip li, donn li so manze, so begne, tou, me nou donn li sa lamour la, parski nou resanti dan lafami la, ki nou ti aksepte kom enn manm de lafami, parski Nani ti ena boukou lamour. Li ti ena kat tifi anplis. Li ti ena, Ah wi. Li ti gagn kat tifi anplis. Nani ti bien antoure. E sa, lerla nou gagn sa lide la, kre Carer Next Door. E zordi, nou pe kapav... Alor, kouma nou kre Carer Next Door, Lucinda? Donk, kouma Amanda inn dir, kan apre le dese de Nani. Sa, se le dese de Nani, me la, kouma zot fer zot konet? Rezo sosio? Wi, e nou servi, kan lide inn zerme, la, nou rod tou bann, tou lide. Alor, nou servi le rezo sosio. E la, nou koumans advertise. A se moman la, nou resi trouv enn nom. E vwala, e Carer Next Door finn ne, kouma dir. Zot aport enn experyans konple. Alor, nou kapav dir ki zot ofer kom servis, eski sa se di de set fason la, dan se mond la? Donk, ki zot ofer kom ed, ki led ki zot aporte a dimoun? Donk, led ki nou aporte, nou dir avek bann paran, zot kit zot paran dan nou lame. Alor, nou, nou fer tou seki konsern le malad, le klian, la pasiant. Nou donn li le bathing, nou feed li, nou donn li a manze, donk, le bin, lanouritir, lanouritir, nou donn li adapte par rapor a seki li ena. Seki li ena. Par exanp, si li bizin enn rezim pov an gres, pov an sel, nou aret enn nivo, setadir nou pa fer, nou fer tou dapre preskripsion dokter. Wi. Nou pa travay, parski zot pa medsin. Nou pa medsin. Zot pa preskrir. Nou pa preskrir. Zot kapav ede a pran le medikaman ke le medsin preskrir. Vwala. Dizon si, kouma dir, enn medsin finn donn enn preskripsion, la nou ed le pasian, nou ed li klas so bann medikaman, sa se pou le matin, sa se pou le swar, sa se pou lazourne. Me nou pa preskrir okenn medikaman parski nou n'est pas médecin. On est là simplement pour aider le malade, pour donner le soin au malade. Donc, ce qu'on fait, nou donn le bain et à manger, e nou monitor so medikaman. E si nou pou al fer enn ti akonpagnman, nou amenn li mars marse, fer enn ti letour, oubien li ena so randevou lopital. E se bann ti kiksoz ki nou fer. Dakor. Nou fer tou seki konsern le malad. Wi. Tou seki konsern le malad. Et les horaires maintenant, Amanda? Alors, les horaires, c'est de 8 heures à 5 heures. Oui. Vu que les horaires, li adapte pou tou bann lafami apre. Kan bann lafami rantre, lerla nou, nou kapav ale. Parski nou kone nou pasian, li an bonn me, so lafami est là. Zame, zame nou lese. Nou les enn pasian tousel. Parski donk, mem si lafami rant an retar, zot pou touzour la. Nou pou atann. Touzour la. Wi. Parski si nou kit li san asistans, li tonbe. Enn personn aze, so bann lezo, li tre, tre frazil. Tou frazil avek li. So lapo, tou frazil. Li kapav nek kogne, li tonbe, li fraktir li kelkepar. E sa, li sou nou responsabilite. Parski nou la pou nou vey li ziska so paran arive. La so paran vini, nou les li avek so paran, lerla nou ale. Koumsa. E osi, orer la osi, sa pou depann. Li fleksib. Nou pa travay, setadir nou, nou pa travay dapre koumsi les heures de bureau. Wi, nou pa travay dapre nou orer. Wi. Meton si le paran dir koumsa, e nou bizin enn carer, dizon, se pa midi a 4 er, midi se pa 2 er, nou la, nou travay dapre le plan de la personn. E biensir, kan nou dir carer, la, bizin pas lanwit osi. Wi, setadir nou ena enn servis, servis de nwit. Nou ena enn servis zour, nou ena enn servis nwit. Donk, seki nou fer, le servis zour, sa debit a 8 er, se termine a 5 er. Lot, 5 er, kan lot carer ariv, on ne laisse jamais le patient seul. Donk, kan lot carer ariv, la, le carer zour par, e la, le carer nwit ariv ziska le lendemain. Voilà, c'est un round the clock, voilà. Voilà. Alor, mintnan, alor, Amanda, sa se enn kestion ki mo pou poz ou avan, parski Amanda, tou zoli, zenn mama, me tre zenn mama. Wi. 8 zour apenn, enn bo ti garson, enn bo ti garson. Boner de rankontre. Alor, kouma ou fer pou alie vi de fami, vi de mama e vi profesionel? Oui, ben là, tout récemment, avec le bébé qui a que 8 jours aujourd'hui, e bizin met bebe dan car seat pou al travay. Et hier aussi, j'étais au travail. Ben, nou bizin partaz les choses. E la, nou fer nou adaptasion touzour, e pou kapav met bebe dans une garderie très bientôt. E il faut travailler, parce qu'il faut travailler. Il faut travailler, il faut travailler. Et trois enfants, il faut travailler. Ben oui. Alor, Lucinda, enn zafer osi ki ou'nn dir, nou koz diferan tip maladi, donk ou'nn dir Alzheimer, dementia. Wi. Donk, bann maladi ki, de plus en plus, bann dimoun, sirtou bann dimoun aze soufer, ki bizin bann swin partikilie. Bon, les malades, surtout pour les vieux, pour les elderly, c'est les Parkinson, c'est les Alzheimer, c'est toujours, c'est par rapport au cerveau. Donc, c'est bann, kouma Parkinson, Alzheimer, dementia. On a aussi qui est bien commun maintenant, c'est le stroke, comme on dit, congestion, comme on appelle ça. C'est bann maladi ki vraiment bien courant, surtout bann vieux. Alor, nou bizin kone ki bann swin pou done. Sirtou si enn dimoun ki gagn Alzheimer, li gagn dementia, ou pou trouve, atoulè li pou koz mem zafer avek ou. Se pa li pe fer sa par mesanste. Donk, fode pa perdi pasians. Fode pa perdi lapasians. Se sa ki nou dir, enn carer, li bizin toultan, li bizin ena pasians avek so malad, avek le klian, le pasian. Li bizin toultan ena pasians avek li, parski li pa fer par expre, se so maladi ki fer li koumsa. E se sa mo dir, e toultan enn carer, li bizin la, e touzour au petit soin de la personne. Donc, très bien. Alors, Amanda, autre chose que vous souhaiteriez ajouter, parce que c'est pratiquement la fin de l'émission. La, nou fer enn tipe letour, ki bann swin ki zot ofer, e bien sir, zot ena osi bann dimoun dan le group avek zot. Donk, malerezman, nou pa kapav met tou dimoun isi sur le plateau. E osi, mo ena enn fi osi de 20 ans qui est autisme, enn adorab ti fi, e ki, mwa osi, mo donn li boukou de led, e je suis toujours là pour elle. Dakor. Ouais. E la, kan bann dimoun apros zot, hein, ki bann premie zafer? Eski zot bizin enn diplom, les personnes, la famille qui s'approche? Wi. Eski zot demande sa linformasion? Wi. Parski se inportan osi, parski zot pe kit kanmem zot fami avek enn dimoun etranze. Etranze. Wi. Donk, touzour, wi. E ki zot rode? Ki bann premie zafer ki zot rode? Touletan kan nou al kot enn personn, enn klian, enn fami, toultan zot demann nou, eski nou ena nou sertifika, nou ena lexperyans. Se sa ki zot demande. Parski enn carer, li pa kapav vini san enn background, san enn lexperyans, ek vini dir, "Mwa, mo enn carer." Donk, touletan, e bann paran, toultan zot demande, eski ou ena enn formasion? Eski ki kalifikasion ou ena? Se sa ki toultan, e nou bizin. E osi, bien inportan, nou bizin enn sertifika moralite. Moralite. Li bien inportan, kan nou pe al travay kot enn dimoun, nou bizin enn sertifika moralite ki nou montre ki nou enn dimoun, nou, parski ou kone ki fer, parski defwa, les parents quittent la personne seule dans la maison. Il faut qu'on a des personnes qui dignes de confiance. Dignes de confiance. Parski dan lepase, defwa finn arive kot ena bann carer Malerezman, ena bann problem. Bann problem. Wi. Me nou, nou le li diferaman. Bien sûr. Et c'est un service à travers l'île ? À travers. À travers l'île. À travers l'île. Donc, des quatre coins de l'île. E nou bann carer bien forme, e tou nou bann carer ena sertifika moralite. Wi. Dakor. Me an tou ka, medam, mersi. Mersi a vous. E mo swet zot kontign fer seki zot fer de tout votre cœur. Mersi. Mes chers téléspectateurs, mersi pou zot fidelite. Mersi, mo dir zot li a sak fwa. E si zot osi, zot kone, hein, zot ena anvi fer parey kouma Lucinda, parey kouma Amanda, partaz zot lexperyans, partaz zot parkour, zot lavi de fam, zot kone kouma zot bizin fer, enn ti let, enn nimero telefonn ou enn mail. E mo dir zot à très bientôt. Bonne journée ou bonne soirée, dépendant de l'heure qu'il fait chez vous. À bientôt. Bye bye. Bye bye.